Udah, Bu. Nggak usah dipijat lagi. Pegel, capek Bapak, udah hilang. Halo Ineke. Sorry, ini nomornya Ojak. Handphone gue lowbat. Gimana? Kamu jadi nggak diantar ke mall? Jadi dong. Ini Ineke lagi di rumah Ani nungguin taksi. Taksinya belum datang. Lama nih. Ya udah, gue kesana. Cuy, Mau nawarin es dawet? Jangan ger kamu, cuy. Aku cuma mau pamit undur diri. Kemana aja sih? Ini keteleponin nggak diangkat-angkat. Tadi HP gue ketinggalan di rumah, terus lowbat. Tadi Ineke mau bilang, Mas Pur nggak usah nganterin ke Plaza Senayan. Ineke berangkat sama Ani. Amin juga ikut buat bantu ngangkat-ngangkat dan nungguin belanjaan. Udah ya, kita berangkat dulu. Dah. Ahiu! Kong, Bobi berangkat sekolah dulu ya. Ya udah. Ada ongkos kagak lu? Tadi udah dikasih mama kok. Mama lu mulu, bapak lu kagak pernah ngasih ongkos. Kong berangkat ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobi udah berangkat, Be? Kalau nanya gua, kan lu bapaknya. Be, rumah baru kita gimana? Gimana apa gimana maksud lu? Kita tinggal di mana, Be? Kan kontrakan Babe yang di Rawa Bebek nggak ada yang segede rumah ini, Be. Den, tenang aja. Udah gua pikirin, ah, buat gua, lu, Surti, sama anak lu. Buat gerobak Endin, Be. Au, ah. Kamu kenapa, Jak? Gua bingung, khawatir. Bingung apa khawatir? Ya bingung sekaligus khawatir. Gimana ya kalau kontrakan gua dijual? Gua mau tinggal di mana? Emang Babe mau jual kontrakannya? Ya gua kagak tahu, makanya gua bilang gimana ya kalau. Oh. Nih anak ngomong panjang-panjang jawabannya cuma oh. Terus kamu maunya saya jawab apa? Ih. Din, gua udah mikir-mikir cari rumah yang kecilan aja. Kenapa nggak yang gedean, Be? Gua mau rumah yang kecilan. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Ntar sore gua mau ke notaris. Mau ngurus surat jual beli rumah? Lah iya. Encing lu sama Sani juga ntar sore kemari. King Sani ngapain? Dia butuh duit. Mau jual rumahnya. Babe mau beli rumah dia? Belum tahu. Udahlah. Lu nanya-nanya mulu. Jalan sono. Iya, Be. Ait. Gulanya habis, Be. Es dawet bikin seger buger. Es dawet seger buger. Beresik lo, Jan. Gondrong, nyebelin. Es dawet bikin seger buger. Jak, Babe kenapa rumahnya dijual? Babe punya utang? Gua kagak tahu. Yang pengen gua tahu kontrakan gua dijual apa kagak. Kalau dijual, kamu mau pindah kemana? Au, kontrakan Haji Sodik kali. Iya, Pak. Astagfirullah. Nggak usah minta maaf atuh, Pak. Entis yang lupa. Entis yang minta maaf. Iya, Pak. Entis kesana sekarang. Kenapa bapak lo? Lagi makan di warung Pemumun, tapi lupa bawa uang. Oh. Kamu harusnya ikut prihatin atuh, Jak. Jangan cuma jawab, oh. Dendam nih ya. Berangkat. Memangnya bapak habis ngapain sih? Nggak habis ngapa-ngapain kok. Tapi kan sejak pindah di sini, bapak selalu jalan kaki. Jadi capek, Bu. Harusnya bapak itu jadi sehat. Kok ditinggal? Capek sama pegelnya belum hilang. Nih, biar capek-capek, pegal, kram sama kesemutan bapak hilang, minum multivitamin ini. Udah, Bu. Nggak usah dipijat lagi. Pegel, capek bapak, udah hilang. Berangkat dulu ya, Bu. Pak. Iya, iya. Hati-hati. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.